Di cui vai in Expo? Ostaja, siia panen kaa yhtä sitä sekunet täppise ja yksityspulveri. Ja kaikki siitä sekunet nyt sekaminen. Hea on isekin kuin kaksi kertaa sitä söilytä. Sistä saa pöhullisen. Jahu, kuivainen se oli olemassa. Sukru me kallamme siihen, kallamme siihen nyt sekamis nousee, mikseri nousee. Ja siihen hakkaan nyt lisäämään munasit. Munat mä muutenkin kaikki ennen löin yhden kauppa siihen. Tarikkuses näen, että kaikki on muna edussa korras. Ikaksi juhuksi. Sest kun teostatte ka pois, minkä munat ei tiedä, missä muna se on. Ja teiseksi kun läheb minkä muna koore tykkike läheb siihen sisse, teillä on nõrgus siit väiksest kogusest välja võtta. Sest muidu kui on midagi ebameeldivat, siis siit on juba raske kätte saada. Et kodu kana muna, kana ikka mune võigeid mune. Aga kaugoduses me ei tea, mis munad need on seal. Kui vanad nad on ja mikseris käin. Siin muna ja suhkur nüüd on lahtu värmen siia paika ja niilinda korralikult kinni. Võrdselt on ühte moodi. Ja näete, ta on nagu kinni liimitud siia. Kõige näin siit poolt ka veel võiga ära selle paperi. Siis pärast tuleb mul kerges põhi. Paperi kirjas lahti. Ja panen sisse jahu. Kaks korda sõelutud. Jahu. Väikeste pöördetega teda segama. Seda on üllatav. Nii, nüüd ma kallan selle siia peale ja nüüd ma ajan ühtlaselt ta laiali igasse nurka, et oleks ilusti ühtlane mingisugune 5 milli või no kõige rohkem sentimeeter see kiht saab siia. Ja siin mõnes videos näitab isegi vastu lauda lüüa, et ta läheb rohkem laiali. Ja nüüd ta läheb ahju. Siin ma tulen juba ahjust. Näete, siin mul on ta juba küpsenud. Nii, ja siin ma panen ta peale nüüd selle resti. Resti. Ja keeran tabu pidi. Ja see kukkus siia restile. Näed, kui hästi tuli paper mul maha. Paperikudust. Ja nüüd ma võtan selle kuuma paperi. Ja võtan selle kuuma paperi pealt ära. Noh, tuleb ka ja ei tule ka. Lubasin küll, et hästi tuleb. Võiga määritud. Noh, ma eelmine kord tegin õliga. Täna tegin võiga. Õliga tõi nagu paremin. Ja nüüd ta peaks nagu jahtuma. Nüüd ta peaks jahtuma. Ja ma panen siia peale rätiku. Rätik on mul kergelt niiske. See rätik laseb mul ilusti tal maha jahtuda. Siin ma hakkan tegema nüüd täilist. Nõusse segamist. Nõusse panen hapukoore. Ja panen suhkru. Mõlemad suhkrut. Ja panen, võin käsitsi segada, aga antud juhul mul on masin olemas. Suhkrut koore sees ära. Lisame tänne siis kohupiima ka. Praktiliselt valmis. Siin ta jahtus nüüd mul niiske rätiku all. Näite küllaltki jahtunud on. Ja nüüd ma panen talle peale selle plaadi ja keeran ta nüüd tagurpidi. Nii. Et ongi mul nii. Nagu nii ma lõikan selle ära. Kukki pealt nagu lõigata seda koorikut ära pealt.
kõigepealt ma teen nagu servadesse sellise enam-vähem ühtlase kõrgusega, sest teatavasti see küpseb nii, kuidas küpseb. Aga nüüd ma saan ühtlase kuskil sentimeetrise tihi ja üleliikse lõikan nagu ära. Lõikan selle küpse koore ja eks tegija saab selle omale siis. Nii. Ma panen siia peale ja ma teen lihtsamini. Ma panen peale siia nüüd selle kirsimoosi. Kõige vähem moosi. Panen moosi juurde. Nii. Nii. Nüüd tuleb panna peale siis koobima kreem. Ja muidugi siis siia viimasse otsa panen kreemi vähem. Algusesse panen nagu rohkem. Nii. Nüüd ma üritan teda siis nüüd veerata. Näed, ma panen ta selle sama pahtel labi taga. Nagu isegi teisega natuke aitan. Nüüd ta peaks minema, kus ta pääseb. Ja see liike koha jätan nüüd alla. Nii. Ja nüüd ma tõstan siia kandiku peale. Vaat selleks ma ossingi need teise läbida ka, et ma saan ta tõsta. Näete, ja ma olen ta nüüd kandiku peale. Ja nüüd ma viin ta jahtuma. Jahedesse. Jääd jahtumist. Nüüd on ta jahtunud juba mingisugune tundi aega. Ja nüüd ma üritan talle, võtan siit kakao kreemi. Siis ma pean ära peitma nüüd ühesuguseks pruuniks. Ja muidugi siis peaks nüüd natuke šokolaadi peale võibolla tükkidena või riiv. Vaata, proovime riivida. Kas annab mingit tulemust? Nüüd võtsin oma kööginoa ja vaatan, kas mul õnnestub lõigata või väiksed tükid. Või murda. Kolemused puuduvad, mis teha? Õpime koos. Vaata, mis ta nüüd tuleb. Kas oli parem natuke nagu riivitud? Mida ikka saab? Pidulikumaks läks igal juhul. See kord siis selline. Kas lõikame siis lahti ka või? No vaata, üritame siit ühe tüki kätte saada. No, arvasin pikali ka või? Nii, tuligi pikali. Head isudele!